tanda manusia ka geupeukureueng akai lé Allah Taala, sehingga han trok-trok lam keubaikan, seolah-olah keubaikan bak ureuëng laén mantong peubuet, seolah-olah geutanyoe sang-sang tidak butuh kepada kebaikan tersebut. Nyang peurtama neupeugah, apabila timoh lam até jih, timoh lam peurasaan jih satu keuyakinan bahwa segala urusan dunia leubeh peunteng daripada urusan akhirat, nyoe adalah tanda bagi jih ka geupeukureueng akai lé Allah. Yaitu timoh lam até jih saboh keuyakinan bahwa segala urusan dunia nyoe leubeh peunteng daripada urusan akhirat. Sehingga sang-sang ibadat nyan hana that pokok jih. Sang-sang mita iéleumé nyan hana that peunteng. Nyang peunteng beubeureh urusan dunia saja. Urusan makan, urusan minum, urusan pekerjaan, urusan macam-macam lah yang menguntungkan tentang dunianya, padahal merugikan tentang akhiratnya. Nyoe tanda manusia nyan ka geupeukureueng akai. Meunyoe geutanyoe taceupeub meunyoe urusan dunia, tapi urusan akhirat tameukeubah-keubah. Nyoe kheueh tanda manusia nyan ka geupeukureueng akai lé Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun takalon carông bak donya keudeh jih, carông, jeuet keu ureuëng rayeuk lam gampông, jeuet keu ureuëng rayeuk di keucamatan, jeuet keu ureuëng rayeuk di kabupaten, tetapi saat akhiratnya itu rusak, walaupun lurus dunianya, maka dia adalah orang yang dikurangkan akal oleh Allah Subhanahu wa Taala.